Nayo Sport TV. Hagati mu kibuga niho nakuvuga. Hagati mu kibuga. Match ipfira hagati. Kandi kwa Paris Saint-Germain, ugiye kuraba nubwo n'ibindi migwi, uza usanga imigwi yubatse ari imigwi ifise abakinyi beza hagati mu kibuga, ariko abakinyi beza kwa Paris Saint-Germain bubaka n'urukino ni abakinyi bakina hagati mu kibuga. Aba Portugal babiri. Sinzi ko wabibonye, umupira uguye mu hagati mu kibuga kwa Paris Saint-Germain, kujya kwibara uguye mu mazi ntuvayo. Nabonye statistique zivuga yuko uno mugabo, uyu mwana muto Joao Neves, Joao Neves. Cyamutakanye mu rukino, umupira umwe nyene wamutakaranye. Muvuga ati wamengo bari igiye kugwa mu mazi. Kugira ngo bari iramutse ije hagati mu kibuga kwa Paris Saint-Germain, ega ariko baba batangiye kubaka urukino rushasha. Ucwa Bari Marquinhos. atakara. Marquinhos yakina à l'aise. Kubera iki? Ni kuvuga Joao Neves yariko ararécupéra amabaro yose. Yose yose. Ega ni nako abakinisha kenshi ari abakasere babiri. Ari abakasere babiri. Ubundi bwo uyu Marquinhos yari kujumbagirika, mugabo afise Joao Neves hagati, akaba afise na Vitinha dugana umupira muri burya buryo, bene ngombwa agatanga centre canke agatsinda, byari bigoye ko aba bagabo Yari moteur w'urukino. Yari moteur w'urukino, ko aba bagabo bafise expérience, ndavuga bo kwa Inter de Milan, ariko ni imyaka yari kubemerera ko bashobora kumara urukino bafatwa n'aba bagabo. Imyaka yarabagonze. Imyaka Cyane. y'abagabo bacikane kuraba. Kandi n'urukino urabona derby batsinze muri première mi-temps zarabishe, zirabakura muri match. Zirabakura muri match. Barakora abantu mengo nivyo barimo ntavyo ko baratahura. Wakivuze neza akantu watanguriye ko nanje twabonye kumwe uno munsi ufise couloir iriko nka Hakimi, ariko ariza umupira nde? Ukagira imbere Doué. Desire Doué. Ukaba ufise indi couloir ariko Nuno Nuno Mendes, Mendes. uriko ukagira umupira Kvaratskhelia Kvaratskhelia hagati mu kibuga ufise Vitinha, mes chers amis. Ego football Equipe facteur yari chance nziza, equipe yari nziza. Ntiyari nziza. Rero nyimbo no musi Luis Enrique ashoboye gutwara UEFA Champions League, ikaba ariyo ncuro yiwe ya Ya mbere, mbere. ndavuga mu mateka ya Paris Saint-Germain, atwaye igikombe, ni igikombe a mérité. Bien. Ni igikombe a mérité, ariko jewe nkaca nshirako yuko burya n'abarya abasitari bari batunze byaratuma abakinyi bamwe bamwe batisanta à l'aise. Ndakubwira ikintu kimwe: biragoye ko wotunga uwo wagize ikimana Kylian Mbappe, ugatunga Lionel Messi tuzi mu mateka y'umupira, ugatunga Neymar wagize umukinnyi wa mbere azimvye ku isi. Donc ufise abastari, uravyumva? Aho inyuma ufise ba Ramos, bariya nabo batukirwa babivuga. Nyimba ufise Ligue des Champions zine, uravunika uvunikira iki? Amafaranga ko barayaguhemba. Nyimba ati nyimba akazi kanyu imbere kwa Messi na Kylian Mbappe, je ndaza kuba nkora iki? Izina nararyubatse. Uravyumva? Kuza kuzana ubundi abasitari so batwara ibikombe. Oya, umumenyereza arubaka système de jeu yiwe akayishira mu bakinyi. None Desire si umusitari, agize umusitari nande? Ntabwo ari Luis Enrique abamuhaye uwo musaruro. Dembele twari tumuzi, Dembele twabonye inaseze, si tuba twabonye twako kubona kwa Dortmund. Voilà. Basa twaramubonye. Ntawe twabonye. Uravyumva? Hagati mu kibuga aba bagabo babiri, Vitinha we yasanzwe anahamenyereye. Uyu mwana muto Joao Neves ashaka mwiza, yari mwiza muri Portugal, ariko aje kwa Paris Saint-Germain yatanze iki? Kubera iki? Kubera umumenyereza. Buriya ifondation yose ntushobora gutangura kubaka amatafari utagira umushinga. Ntibikunda. Uravyumva? Kandi n'uwo mushinga uraba bagiye kuwutereka. Voilà. Nyimba tubona mu kubaka inzu bamanza bakahagira neza hakangana hose, bashike bashaka kubidundura iki n'iki n'iki. Paris Saint-Germain n'ubundi ahanini ibintu byose byapfuye mu burongozi. Ndimo nakubwira kuza ufise vision yo gutwara ikintu kimwe, hari ahantu bibazemwo imyaka, kwagishaka wo mu mwaka umwe n'ibintu bidakunda. Même no kwa Man City, genda urabe. Pep bamuhaye imyaka arubaka. Kuko yagiye muri équipe, ni équipe nta mateka, nta muntu na kimwe ayiziko, ariko bazi ko bazanye capable gukora ivyo bintu. Kandi bishaka kubaka uvuga ntugire ngo ngiye kubaka ngo muzokubaka mu kwezi kumwe. Ubanza gupanga ati izogenda uku n'uku n'uku, nzokoresha amatafari angana uku. Rero nk'abo amafaranga yawe ugiye uzana abakinyi hirya no hino, saison ya mbere biranse, saison ya kabiri biranse, hafi saison zigera kuri 10 ugerageza ikintu kimwe vyanga. Twabonye Paris Saint-Germain yashyize muri finale 2019 kugwamo na Bayern de Munich. Buriya iyo bafata Thomas Tuchel bakamuha umwanya, Paris Saint-Germain ifise ikindi gikombe. Ifise ikindi gikombe. Kubera ko yavuye kwa Paris Saint-Germain aja kwa Chelsea. Hari umukinyi gaza gwa Thomas Tuchel. Wapi. Igikombe ntiyagitwaye. Yagitwaye. Hagenze byose ni mu ntunganye, umunsi uzotunganya ikintu bizaba bipfuye byose. Ubundi bwobwo ukivuze neza, ndugira ko ivyo vyiyumviro ko uratanga. Burya ego nivyo, Luis Enrique yatwaye igikombe, ariko burya intunganyo nziza y'uno mwaka, tufate ihangiro bashaka, UEFA Champions League ntiyarimo. Oya, ntabwo yari. Ahubwo ariko yabamwo gute équipe yagiye nka meilleur? Voilà, ukagenda kuraba burya inyuma yaho batakaje Kylian Mbappe bimwe uriko uravuga, ugatakaza ba Messi, ba Neymar n'aba ba Ramos, harabaye ba Verratti bose ba barasohotse. Verratti, harabaye ikintu kwitwa ihungabana, ariko iryo hungabana bica biha abana bakiri bato baba barimo baduwe yindi confidence. Ariko ushima équipe yari yananiye. Mayuru wowe wari umuzi? Mayuru uno musi, Mayuru ariko araririmba uno musi ari Mayuru umuntu. Mayuru arinjiye. Nta n'umwanya muto yamaze igitsinda gitetse. Ubundi ni Inter de Milan yatomboye. Imana ntiheba uwayo. Ati, nimba yavuye kwa papa yabasengeye. Mayuru. Bashimire igisasho ca papa, ati kubera iki? Uravye uburyo je nanakunze uburyo Luis Enrique azi gufata ingingo, kuko twibukanye saison iheze, twabonye Barcola mwiza mwiza, mugabo akantu ko guhuzagurika imbere y'igori Ntikabura. wobeshera Vinicius agitangwa muri Real Madrid. Voilà. Ariko aravuga ati nivyo, uyu musore aranyaruka. Azanye umwana muto Desire Doué. Desire Doué washitse imbere y'igori, bikurikira baba babibona. Nivyo rero Ntabwo navuga. ahuzagurika. Rero kuza ugafata risque yo kwicara Barcola yakoze saison nziza, nubwo bitaye aho, ugaha amahirwe uwo mwana, vyatumye haba mwe bavuga ngo équipe nziza igira umu remplaçant mwiza n'utangura mu kibuga, kuko nyimba ufise Desire Doué yaguhaye byose nubwo woshaka Barcola. Ukamukora ukazana Barcola. Ni nane Abicanyi gusa. Usibye ko apfa ikintu kimwe gusa, kuko Barcola yahuje itsinda rigera kuri bitatu. Twari kuvuga munani. Tutari ushobora kuvuga umunani nk'ambe Barcelona yigira kuko bitwa Barcelona baranyica. Ni kuvuga iki? Ni football. Ni football. Ugiye kuraba rero ibyo niko ndadugako, burya football urashobora kuba ufise aba star, mugabo akaba star hanze y'ikibuga, muga ndani atabyo batanga. Nta musaruro. Bivuze iki? Burya Messi byari bigoye ko ashobora kuza akabwira Kylian Mbappe niyo kufra ndayitere bitabaye mumvikana. Messi nivyo yari afise Ballon d'Or, ariko Mbappe nawe yaravuga ati je nubwo uje uri star, unsanze mu rugo iwacu, nije nsenye nkavoma. Kandi Messi byari bigoye ko aca aza agategeka Neymar. Ikindi naco, nk'aba ba Doué, aba ba Dembele, byari bigoye ko baza bagategeka Kylian Mbappe duha imipira, ahubwo Mbappe niwe yababwiye ati imipira yose mutoye yima insinde or uno musi. Rero ubundi yari obligé. Yari obligé yo gukora uko nyene. Wowe urabona umuntu ahagurutsa perezida babiri Qatar, France, Ibaze. akabicarika ahantu kuva ko uwo muntu mufata n'ijambo. Voilà, or uno musi je twabonye ya Luis Enrique, inyubako yabashizemo ni système yiwe, ni gutsinda kandi bagakina ADN ya Espanyol, mugabo agaruka inyuma. Nyimba wawe Eh? je bambabarire, ico ciyumviro canje, nivyo uwo bita Raphinha yabaye mwiza pe, Raphinha, ntawo yego. biharira, yasize ivyo bitsinda, ni na meilleur buteur wa ntuzi. Ariko ugiye kuraba, turabe parcours ya Paris Saint-Germain, urabe couloir iri ku muntu twa Kvicha, Kvicha. urabe travail yakoze. Jewe ntava nkoresha amarangamutima nkashira Kvicha ari imbere. Oh, ico nkundira football, statistiques zirivugira. Rero nariko ndaduga uno munsi, nyimba iyi Paris Saint-Germain yubatswe muri ubu buryo, d'abord ni Luis Enrique bamukuyeko pression. Burya football, Aha, urakoze. Bamukuyeko pression. Ni naco kintu cishe Paris Football Saint-Germain. c'est la patience. Voilà, merci. Utihanganye ntibikunda. Oya. Dasohoka rero, nyimba ufise zone médiane imeze neza, zone muri défense imeze neza, na zone d'attaque imeze neza, ugaca ubashiramwo kugira mutsinde, byanze tudafise umupira, garuka mu kibuga. Eske Mbappe nk'umunefu ukunze kubona, ndabizi ko umuraba cyane ndetse ukaraba iyindi mipira itandukanye, Mbappe urigera ubona aza kugaruka mu buryo Dembele agaruka? Ntigikunda. Ntigikunda. Niwe nakubwiye, iyi système de jeu y'uyu mugabo iragomba gusa n'iyo twabonye Xabi Alonso akinisha hariya mu Budage, kubera ko akubwira yuko nyimba uzi yuko ukina kuri numéro 10 na numéro 7, nako numéro 7 na numéro 7 na numéro 11, muri mumva mubwira sinavuga ngo ni igisabo, mubwira nyuma kuza gufasha ino ntuzi impamvu mvuga Kvicha ko je no namushimira witwa Osman, nako Raphinha. Raphinha. Ati kubera iki? Nabonye uburyo yafashije no mugabo Nuno Mendes kuri kino rwa Liverpool. Nabonye uburyo yafashije, urazi ngene yafashe Saka uyu mugabo Kvicha. Sinzi nyimba wabonye ku munota wa hari mu minota ya 70, Dumfries yafashe umupira Kvicha ari inyuma. Kvicha yirukanze mpaka aramuhamvya, amutesha na yaba. Iyo ni action neza yagagiye amaso ya benshi, kuko hari byinshi yakoze. Mugabo iyo wowe uta Dumfries yari yagiye, Nuno Mendes ntabwo yari ahari, ariko wumve yirukanze aramufata umupira awumutesha. Hari uyu muhungu afise rapidité muri we, aranyaruka cyane, afite n'ubwo buhinga bwo gukwaka umupira umuntu atamukoreye ikosa. Ni kabisa, nibaza ko muri uko murumva ko twagerageje guca ijya nino, turerekana point fort ya Paris Saint-Germain na point faible ya Inter de Milan. Ariko jewe hari umukinyi nakunze, ndavye statistiques ziwe. Ego nivyo, abakinyi nka bose, ndavuga kwa Paris Saint-Germain ndetse no kwa Inter de Milan, ko na Inter de Milan Ariko barakinye, nubwo basokoje ibitsindo bitanu biteye ubwoba. Nabivuze no muri entraînement, ibyo bitero bitaboneka. Ariko rero ntubabeshe ngo barakinye, ntibakinye. Ariko rero Desire Doué, Ariko uburyo tactique ziwe. Wari kubona uburyo bitwa kwa Barcelona, ukabona nivyo baraye bakinye. Ibaze Desire Doué inyuma yo gutsinda ibitsindo bibiri muri irya finale, agatanga na assist, yakubise shot zine ziwe, sivyo? Yakubise ama dribble inshuro 100%. Ubu ni Desire Doué, Ariko acatanga amapasi ari clé, amapasi ari clé inshuro zitatu. Yeriko aca kubo bita. Bastoni na Dimarco. Na Dimarco. Yari Voilà, urakoze cyane. Yaciye kuta ama cross ashika neza inshuro 100 ubwo cross zose yakoze ashaka zakunze. Acakura n'ama duel ari ayaganya inshuro 4. Eske uyu mwana uvuze n'abo bagabo ariko aracako umubona yo muri kazoza za Real Madrid ngo zirashaka bataka ngo bapacapaca za FC Barcelona? Eske umwana yoba yari nko muri FC Barcelona akore kwa Real Madrid tuba tumuvuga gute? Nakubwiye kirisho nyene, ndakubwiye nga yaba yakoze kuri finale, yaba yari mu makipe yaje kuva kuri Ballon d'Or, nta discussion ari kuhaba. Babafana babavuga, oh, Lamine Yamal bariko baramushimagiza uno munsi, ariko Doué ko ariko Paris Saint-Germain aravuga muga arahagezwa. Ndakubwire, nimba twabonye we Lewandowski abura Ballon d'Or, hari ahantu yarari. Hari ahantu Nimba yari. twabonye nibyo mu Bwongereza rega bagarutse ubu, nta nubwo wari kumva umuntu atwaye Ballon d'Or atari Rodri atwaye muri mu Bwongereza ubu niho bari bahari. Rero kuri ama ekipe ya Real Madrid na FC Barcelona, ishamira tumenye n'ama ekipe adandaza cane. Ni ikintu nimba tubona nawe ikintu azana ziza kunigana bano bana, nuko bazi ko ahajya ahantu ushora ikintu kikaza kuba kizi. Rero kumva hari igihe ama ekipe aba arimwo abagira ama promotion bakagira amahirwe, ariko rero nose zijemo nabigoye niyo kuri ya Ballon itangwa n'Abafaransa. Biragoye. Abafaransa bageze bakaba babaye beza, nta nuwo nubwo udakunda football uko tukavuga ko Lamine Yamal atabaye mwiza, woba urwaye mu mutwe. Niko navuga mbere, woba uraba umupira uko tutatawuraba. Nukuri Lamine Yamal yabaye umuntu muzima avec imyaka yiwe. Voilà. Uravyumva, aca anafashwa nawe yagari muri ekipe nziza. Nimba ufise inyuma, ufise Pedro, ukagira uwo bita Uyu mugabo, urafise Martinez, urafise aba Pogba, urafise Jules Koundé. Mu kibuga ubundi ufise Pedro, ukagira Pedri, Gavi. Uyu ati nta vya Gavi, nta mupira wa Oya, Gavi arabizi pe, kiretse ko zirya Uyu batangana mvune. mu kibuga ni Hariho Pedri. Uyu mu Holande. Uyu mugabo ayayayaya ntariko araza mu Shaka izina. Ndari. Ariko nari ndakabona gafise n'imyaka myinshi yaje kwa FC Arakaye. Barcelona. Siniko namubona neza. Frankie de Jong. De Frenkie de Jong. Frankie de voilà. Ufise abakinyi bagera kuri babiri, uri Lamine Yamal avec ico cizere ekipe urimo yonyene, amateka ivyo kuvuga mwanye mbomba baririmba Messi inyuma yawe. Sura mushashiri bengera kiba kingana, kandi umwana yabitwese yavuye muri yarabaye mwiza. Burya Sezi yagejeje gufasha FC Barca, ubu ho rero yabaye muzima, uravyumva? Burya Mugabo jewe burya maramaza bajya abana bangana na se wiwe, je nibwo bitanyohera kabisa. Ariko nari si football. Oya, vraiment basi. Ega nibwo abe yareja nibwo abe bwiza. yareja. Ariko ushima rero ekipe uba urimo ushaka kugira ibintu bikavugwa cane sero naho buri. Ariko wabonye, sinzi, match ya mbere Inter de Milan, uwo bita Di Marco Sakwa iragowe cane, uwo bita Lamine Yamal. Voilà. Ariko match igira kabiri bene no Bastoni, ubona ko mita umwanya wita uyu Di Marco yari akiri mu kibuga, Lamine Yamal ntabwo ariko aridegemvya, ubona ko yasa n'umuntu yafashwe cane. Reka rero akore remplacer. Reka musohore byashiye biba. Mugabo nguyu uno mwana Desire Doué yabananiye bose. Bose. Agaca hagati mu kibuga, uyu mu Acerbi nawe yabasha ko nkaho umenga sinzi ubundi no defense, ariko mana we basha bambaye. Oya, n'abasaza ubundi bwo umusaza arafise, ndimo navuga, arafise ibyo akora n'ahageza. Ariko nimwe tubona no kwa Real Madrid hari ahantu uzobona aba bagabo bakinira, vuga nk'aba nk'uyu waca kuri kabiri ariko bahinga kuri kabiri. Mama. Carvajal, ndetse hari undi Vasquez. Vasquez, hari ahantu yakina basi akagerageza n'indi minota kuva ku minota wa 70 Ndakubwiye ikintu. ukavuga ati uwo mukinyi ni uwahiye. Ni hamwe nyene ari Ancelotti. Ubundi Ancelotti ni Imana izomuhana. Kubera iki? Wewe ufashe umukinyi ni nimero 6 oya, ahubwo Vasquez nimba bara credit kuri Wita Vasquez, ati kubera iki? Vasquez yari mu nimero, ariko ariko n'umwata akaja kudefanda. Biragoye. Ariko ikindi kintu, hari ikintu abantu batazi, uriya Vasquez arakuze cane. Vasquez arakuze. Afite 32, kandi imyaka 33. ararenza 30. Uravyumva? Kandi yahoze ari umwataka. Umukuye ku nimero 7 umuzanye awe uriya bintu atanga, ahubwo reba. Wowe ugiye guhura na ba Rafinha boreka kumaramaza gute? Hari akantu nabonye, urabona ko tuze kubona mu ma finale abakinyi barira ngo turabuje igikombe, ngo abantu ngo twari twagerageje, burya ngo abakinyi bose ba Inter de Milan nta n'umwe yarize. Ariko wowe worera gute? Ngo buriya ngo harya ngo urira ngo nta muvuga ngo ndashobora, urumva ngo burya ngo iyo batwongera iminota ngo ntabwo ushobora gutsinda 2-1 ngo cyangwa 1 ngo ku kindi, ngo ariko ngo ku buryo batsinzwe ibitsindo 5, burya umukinyi, nta mukinyi wa Inter de Milan ngo yigeze arira, ahubwo babuze icyo bavuga. Nawe wabonye n'umu arbitre yaravuze ati jasi ngo ndagura iminota, nta munota n'umwe yongeye. Nanamukunze shaka. Nta munota n'umwe Abantu yongeye. bamwe bavuye mu Butaliyani mira, abandi bavuye i Paris mu Bufaransa na za hehe, no kubiriza ngaho ibisinda 5 urongera wongera. Rero nta n'umwe yarize, baramaramye, baramaramajwe n'abana buriya aba baduwerega. Uza abafana uburyo baba ega n'ubundi abafana nibo bababara, kuko abakinyi bobo umugani wawe kugira urire. Kimwe, bibiri biba vyumvikana, ariko ibitsindo 5 worizwa neza. Wumiwe. Aha nitwo mba numiwe. Iyo ni nka anesthésie, umuntu bamuteye anesthésie, nawe mukubita nta kimwe afa yumvise. Ubundi bwo muri barya bakinyi bariko bakina kwa Inter de Milan, harimo abakinyi bafise nk'abana begereje imyaka y'aba Barya Acerbi ntafise umwana na Acerbi. Desire Dodo. Nine Sports TV.